Hih Tidim a la zo leh ei a di a bang phattuamna om di, a diakdiak in Zomi a di bang phattuamna om di, Zogam a di bang phattuamna om di cih pen tawm kha a tum kim a nong gen sak kei thei di a? Tidim i lak zawh kei leh ei le ei kum tampi khayai ngenngen i ngah lohna pen en awza nei lo hi man ahi ve. Tun Tidim la le hang ei thu thu khayai sang a lianzaw zong ei le ei kipia thei. Kuamah langsai thei lo, hong tuh thei lo. In i Tidim sungah zong nidanga hileh wa khua village maw, yua pawlkhat myo a ding hanciamciam ngah zo mahmah lo, thu nei lo photphot hi ve hang. Tun ei pen a ngen ding hi lo inah, koi no khua ah mi le inn tam inah myo sen ding i cih hoih i sak le en pia thei hi lo. Tua khit cianginah a tawpna minam min khawng ei le ei ki-uk masiah pen hua kumpi, hih kumpi kiangah Zomi hong ciaptehsak un hi kei ding. En la zo leng ei thu hi lo ve ne. En i lak zawh kei mi kiang ah hong tanmatsak ung cihcih kei dingin tua khawng phu lo. Ei thu. I Tedim khuamin bang i laih nop le ei thu hi ding. I lak zawh le maw. Tua i kei leh siau thapai dinginah hong ve hiau lo khat inah ama thu thu, ama thu thu tawh ei piang hi. Tua i maninah i gam i lei pen minam pau ham ei thu thu a i hih nop le pen i gam en la le hang kuaman hong sai thei lo ding. Tua i manin la zo hi le hang i tangthu ah sang a lai kisinte ah Lai Siangtho sin ni ei cih le ei thu kuaman sai thei lo. Hih i tangthute ah Zosuan tate thu teng sin ni ei cih ei thu. Tua khit teh biakinn khawng i lam ding cianga koi dana lam ding cih khawng nidang hi le permit kisiau kingah pakpak lo, singlamte khawng kiphuksak maw. Phalna hi lo. A hiang ei gam en uk leng koi mun a suang nuam hi lele, ei thu hi lele. Pawi bawl ding koi tanga bawl nuam ei thu. Nipidaw pana hong kiphal nai lo cihcih hi nawn lo ding. Tua manin i pau, i ngeina, i biakna, i upnate pen ei le ei thu hi ding. Sumbawlna zong ei mi bang a taktak tam hiau lo i ve, ei le ei tam kisak kei hanga a leitunga ding tam hiau lo. Hih tenga dinga setyong a hoih mahmah khat hih ziau leng nuntak khop nading haksa hiau pek mah lo. A tua pen en i gam en uk zo le hang, en pan le hang ei thu. I gamgi teng pana India tawh kizopna pen Khalkha ai ke Nipidaw ah va dotdot kul lo. Ai a Mizoram kumpi tawh ei a level khat a kiho ding. Hita lampi hong ni, hong paisak vo, hong lut vo ci ei thu hong hi ding. Tua i kei zenzen lala nung kum bang census khawng hih cianga i minam min hong kitipi uh kha leh tua na gelh vo, tua na gelh vo cih pen ei thu ahi loh man ahi ve. A huate thunei dang khatte i amen piak ding ei a ut mahmah a ngen kei. Tua pen mi khutnuai a omna hi inah. Tua i manin i gam la zo le hang na khempeuh pen a sia pha khentat theihna Pasian ei khut sung pia ding. I lak zawh kei lala a la zo thu nih om inah ukna buluhte khutnuai a om suaksuak ding inah ka minam min uh hong tipi uh sak un ci ngen zel ding. Ai kei leh ka lai hong sinsak un hi zel ding. Biakinn lam nuam ung ci hong phal kei leh thu ngen kei ding, buai kei ding. Singlamteh suang nuam hong phal kei tua hi ding. Pawi bawl thei lo. Zomi Nam Ni bawl nuam. Tua nangawn pen na bawl ken ci leh kibawl zo lo hi ven. 2019, 20 dong a theite nong theih ciamteh lai leu cin Tedim ah Zomi Nam Ni bawl khawng nong kipia lo a kibawl kha lo ken thei siset lai. Tuate khawng amau phalna hi den kei ding. Tua ai kei le lai le lah Tedim a deih mahmah SAC ahi lo a dangten hong uk lai kha thei ding en la kei leng maw. Tua hun cianga Shan banga le ahi a gal pana kap sim kiaukiau, kap tai zel, kap tai zel cih dinmun ei hi dihdih ding e. Tua tata in ah hong kidelh ahih ciang a gamnaw lam tai kik. Tua khit ciang zan a delh leuleu cih dan level ki-ut lo. Ei en la ding, i mipihte tawh kitel toto ding, biakna, upna, ngeina, tangthu, laisinna le sumbawlna en zaza hi ding. Midangte tawh zong level khat ah kiho ding. Amau nuai ah la om lo ding. En la va simmawh thei tuan lo, a hiang level khat ah kiho ding. Tua ding a Mindat in hong ngak ta, i mai ah om ta. Matupi in hong ngak ta. Kanpalet in hong ngak ta. Falam ten hong ngak ding a ready ta. In ei khawng bek a cian lai ding i ciang a, tua hang a i hanciam kei na hi ci hong dawng nuam ing ei.